Ada di madang kalau tahu rumah mana mana turi yang madang. Ang gilo ang min turo. Isu ko tambah na itari muang ko. Gilo. Itu lah nama ado. Turi Israel jalan lu. Itu rin na lapan niya kapag loren na Ito lang. bitin ko ma. Kamarin cari karajo. Hidri semakin lamo semakin payah. Nampiti ko na iyo do. Karajo na erape do. Sa mini saya, Pak. Sa mini sih yang bisa kalian bertahan lebih dari 60 detik itu sa mini. Bos Sugeng kabulkan apa nio kalian? Tuh, kok kalah anggota Pak aku? Itu mana awaknya, Pak? Itulah pastinya. Nio kalian. Woi, mengang gua. Pakai darah anak gue ya. Mudanya baru. Coba lah pikir dang. Jual awak makan jual ka di balik rokok. Nggak ada cik Allah dalam saku dah.